Аӡиас аӡаԥшь изҭагаланы ааԥынра рзы ақәыршаҩы анауа, ааигәа-сигәа инхо ауаа апроблема рызцәырнагоит. Иара хыҵны изныкымкәа ирыҵалахьеит, аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭоит. Ари апроблема аӡбаразы изныкымкәа ақалақь аусбарҭақәа рҽазыршәахьеит, аха азҵаара шьаҭанкыла иӡбамкәа иахьанӡа иаанхеит. Ааигәа анхацәа даҽазнык ақалақь ахадарахь ааԥхьара ҟарҵеит рпроблема аӡбара иадгыларц. Ақалақь ахада Беслан Ешба Бегәуа имҩаду аҟны днеины ибеит аӡиас арыцқьаразы аусурақәа шцо. Аҟәа ақалақь аусбарҭақәа раҟа аусурақәа мҩаԥыргоит ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа, техника ҷыдала ирыцқьоуп аӡиас иахиааны иҟаз аҵлақәа, иқәгоуп агәамса. Ақалақь ахада аиқәыршәаразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа раҟа аԥхьаҟа атерриториа арԥшӡаразы иазхәыцырц реиҳәеит. Беслан Ешба иҳәеит, иахьазы имҩаԥырго аусурақәа шықәсыбжак ма шықәсык акәымкәа, акыр шықәса инеиртә иҟарҵарц. Аҭыԥантәи ауааԥсыра егьараантә ирҳәахьазаргьы, абыржәы рпроблема шырыӡбоз агәыӷра аадырԥшит. Абзиара шәымазаап. Шәымгылан, шәымгылан. С нетерпением вас ждали. Абри шәара аҵыхәтәаны сара шәа шәҟарҵеит ҳәа ансаҳа, ҳара ҳус бзиахоит сҳәеит сара, избанда? Абри ҳара иҳахҭыҵхьоу, уи бызла иузҳәаӡом, ҳзықәшәаны ҳаҟоу, ҳаӷәы-саӷә ибааит. Ауаҩы иҩны аӡы инаиаат ҳәа ауаҩы дыршәиуеит. Аҵкыс еицәоу ыҟаӡам. Аҷкәынцәа аус руеит, ишԥашәбо? Оҳ, аҷкәынцәа аус руеит, рхаҵкы сцаат. Убри ианрыцқьа, ианыдрыцқьаз, убысҟан Лабахәуа иӡбахә иаҳәеит, уи ианыдрыцқьаз, убри чисто ианыдрыцқьа, аӡы ашыҳәа аналага, ари аканалқәа ыҟами? Канал ҩба ыҟоуп, уа анышәҭажьымзи, изымцеит. Уажәы рыцқьара иаҿуп, ижәбама? Рыцқьара иаҿуп. Ани атоннельқәа иҟоу, уагьы рыцқьара иаҿуп. Сара уи ҟалоит ҳәа сыҟаӡамызт, аха. Уигьы ҟалоит. Қарбеи шәыкәыхшахааит. Арагьы аусқәа ҟаҳҵоит, зегьы-зегьы ишәҳәо, ани атрубақәа. Аха атрубақәа уи. Ишәымҳәеи, уигьы ҟаҳҵоит. Хәыҷык аамҭа аҭахуп. Атоннельқәа аныҟашәымҵа, иҟашәҵаз зегьы башоуп. Ну, атоннель уа икажьуп, иҭажьуп, иӷәӷәаны иҭажьуп уа. Ижәдыруеит шәара. Иҳдыруеит, иҳдыруеит, уажә ҳаҿуп, усгьы ҳалгоит, уажәы хәыҷык ауп иаанхаз уа. Беслан Ешба днеины ибеит 225 метра иҟоу ҩ-тоннельк, араҟа арыцқьарақәа 10 шықәсала имҩаԥгаӡамызт. Араҟа уажәы атехника ҷыда аус ауеит, аха уи зехьынџьара изнеиӡом, напылагьы аус руеит. Ари аҭыԥ аҿы ианыдрыцқьалак, аӡы ашьҭра ҭбаахоит, арыцқьарақәа мҩаԥыргоит Маиак аган аҟынӡа, аӡиас аӡаԥшь анхыҵлак, Маиак аҳабла инхогьы ирыҵалоит. Ақалақь ахада аԥхьаҟа акоммуналтә усбарҭақәа раҟа агәамсам меизаларц азы аусурақәа ианаамҭоу имҩаԥыргаларц рыдиҵеит. 2021 шықәса рзы ирыдыркыло ақалақь абиуџьет аҿы ари аҭыԥ арыцқьаразы аусурақәа хазы ирбахоит. Аҭыԥан инхо ауаа ирҳәеит агәамсам ахьҭарыжьуа аргылара шырҭаху. Беслан Ешба ԥшь-контейнерк шрыздыркыло иақәиргәыӷит. Анхацәа ақалақь ахадеи аусура иаҿу иҭабуп ҳәа рарҳәеит гәыкала имҩаԥырго аусурақәа рзы. Ари амҩаду аҿы акапиталтә усурақәа рнаҩсгьы ақалақь аусбарҭақәа агәамсам игылоу архра иаҿуп. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәеит, инхо рхаҭақәагьы рааигәа-сигәа ацқьара иахылаԥшларц шакәу. Абри убыржәы абра ҳахьыбжьо, са избоит, аҩнқәа, ахатә ҩнқәа роуп зегьы. Убри, убра инхо, иаанкылан измоу, иаадәылҵны раԥхьа рыкәша-мыкәша убраҵәҟьа идрыцқьароуп, ирыԥсароуп, идырхыроуп, убригьы жәдыруазар сҭахуп. Уи шәара ижәдыруеит, аха зны-зынла убыс ианаҟало ауп, уи ҳара ақалақь анаҵара акәӡам, уи инхо убри иаԥхьа дәылҵны убра ирхыроуп, иԥсароуп, иҟаиҵароуп. Убыс ҳанеицхыраалак ауп ақалақь аҿгьы иԥшӡаӡа ианаҟало. Абри ҳазҿу иахьа инаҳагӡоит аҵыхәтәанынӡа, иаанҳаиӡом, аӡы нхыҵуа, ауаа ирыҵамло, ақалақь аҿы инхо ирыҵамло, убри ҟаҳҵарц ауп иаҳҭаху, ирԥырхагамхо, избанзар ауаҩы иахьа аремонт ҟаҵаны данаалго аамҭазы ақәа анаулак аӡы иҵалоит, урҭгьы рыцҳауп есымша, ауаҩы иџьабаа аӡы иагаз акы иаҩызоуп. Анхацәа ақалақь ахада иарҳәеит ари аҭыԥ аҿы ишгылоу хылаԥшрада иаанхаз атрансформатор. Беслан Ешба днеины игәеиҭеит, аусбарҭақәа ирыдиҵеит атерриториа дрыцқьарц, иҭахыркаарц. Ақалақь ахада днеит Бегәуа имҩаду аҟны игылоу аҩнеихагылақәа рыҵа аӡы ахьыҵало. Излеилкаахаз ала, ари аҩнқәа ихамҩо иатәуп, ус акәзаргьы, Беслан Ешба ақалақь аусбарҭақәеи ахԥатәи аҩнқәа русбарҭа аиҳабы Асҭамыр Матуеи иреиҳәеит аихамҩа ахаҭарнакцәеи дареи еицәажәарц, иҟаҵатәу аусқәа ртәы иарҳәарц. Вместе с, значит, представителем железной дороги, бара, Руслан Авицба, коммунальная служба, шәааины абра шәахәаԥшла. Аусурақәа иаҭаху, аусурақәа зегьы-зегьы иаҭаху, нас ақьаад ианҵаны исышәҭ арахь. Нас иаҳбап. Хорошо. Ақалақь ахада ари аҩнаҿы инхо ауаа ақәиргәыӷит апроблема аӡбара ишалаго, уи аҵыхәтәанынӡа ишынарыгӡо. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.